Lou alofa le Atua e, ou te tagi nei i ai. Liuliu alo mai ai a faaola ia te au. Ou sese ma agasala. Ieova e tele ia, a ia ave ese uma, ia faaola ia te au. Le agaga mamana e, faamalamalama mai. Ia galue i loʻu nei loto, ia faaola ia te au. Oʻu sese ma agasala. Ieova e tele ia, a ia ave ese uma, ia faaola ia te au. Le agaga mamana e, faamalamalama mai. Ia galue i loʻu nei loto, ia faaola ia te au. Oʻu sese ma agasala. Ieova e tele ia, a ia ave ese uma, ia faaola ia te au. Oʻu sese ma agasala. Ieova e tele ia, a ia ave ese uma, ia faaola ia te au. Viia lava oe lo matou Tama, faafoi ia te oe le faamanu ma le faaneetaga, lagaina lou manumalo ma lagaina lou viiga, aua e tatau, e tatau, e tatau ia te taitaiga o taitai mai ai lou aiga le Alii o nisi ua agai mai i o latou fale, nisi foi o agai atu i o latou tiute ma faiva ma galuega. Valaau i lau afio ia i lou manuia ia i le pa ia lau afio le Alii, lau faamalologa i luga o lau fanau. Sausau atu le mana o le toto le tamai mamoe o Iesu Keriso. Maua pea i latou le malologa ma le faamalologa o ou faalavalava lo matou Atua. Ia faatasi maia i le polokalame a lau fanau o le taulaga afiafi ai ai o ma. Ia, i le tatou tusi o lenei afiafi, ia, ia i ai le agalelei o le Atua, taufai foi ma motumotu mai le laina, faaletonu mai fesootaiga, ae tatou tatalo i le Alii e fesoasoani mai i le tatou fesootaiga i luga o upega tafailagi. Nisi foi taimi e faalavelave ai le agaga faasalaveia matua saisaia ma fetuu i le mana o le suafa o Iesu Keriso. Le ti i le muamua le Tesalonia i lona mataupu muamua, o le muamua le Tesalonia i lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu, ia o le mataupu atoa lea o lona uiga e tasi oo i le 10, na o le 10 fuaiupu. Tatou faasoa ai ma tatou matamata i faamanuiaga a le Atua. Viia le Alii, malo le onosai, ia malo foi le faapalepale, viia le Alii. Praise God. O i matou o Paulo ma Siliuano ma Timoteo o la matou tusi lenei i le Ekalesia o tagata Tesalonia, o i le Atua le Tama ma le Alii o Iesu Keriso. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua, lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso. O le O le tusi lea e faapea lona faamatalaga pe afai e. Haleluia! Tatou tilotilo pea i ai pei o le faasoa a le toatele, ia e feeseesea'i lava. Faapea o le ulua'i tusi lava lea na tusi o le feagaiga fou. Le, i le tusi a Paulo, o tusi e na atu feagaiga fou pei o tusitusiga iā Paulo i ana tusi, lea e amata mai ai ia ia le tusi i Roma, tusi avatu i Korinito, Kalatia, ae faapea la o le uluai tusi lea na, na tusi e Paulo e faamafanafana ai le Ekalesia i, haleluia, i Tesalonia. O le tusi muamua lea faa-aposetolo, haleluia, a le tagata lea o Paulo. O lana tusi o ia ma Siliuano, ia ma le tama o Timoteo. O Siliuano lea igoa, o le igoa lea o Sila, a tolu ia foi o Sila le auauna a le Atua lea sa loka faatasi foi Filipi. Faatoa tea atu lava Filipi. Faatoa uma atu Filipi ia le ua oo mai i Tesalonia, o se aai na mapu mai ai ia i Tesalonia ma vaai ai uiga matagofie ma le tausagi mai o tagata, sagisagi mai i le Afioga a le Atua. E ui ina o lo o i ai foi le agaga faasalavei ma le agaga faasese, a o le o lo o vaaia e le aposetolo le gaoioi mai atoa foi ma lo latou naunau o i latou, pei se feau lea e taumolimoli i lenei afiafi, ia fai oe ma faataitaiga, be a good model, be a good examples, hallelujah, o le galuega a le Atua. Ioe, e ui ina tetele o lana faatalofa lea, ia ma lana faatalofa mai ia Kalatia ma lo latou naunau mai lea ia Kalatia. Haleluia. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Haleluia. O lo o ave pea ia latou talosaga ma lo latou loto faanaunau ina ia pulu naunauina matagofie, haleluia, e ao ona soifua ai tagata o le nuu o Tesalonia. O Tesalonia o se tasi lea o aai, haleluia, i totonu o Eleni, i maua mai aai a Eleni a, a o e a faatulaga i le konitineta, o le konitineta o Europa, e i ai le nuu o Filipi, ia lea ua agai atu i Tesalonia, ia ma agai atu i nuu e i ai Akaia, ha Maketonia, haleluia, ia ma nuu o Korinito, o nuu uma ia, haleluia, pei o nuu ia sa i ai, o nuu e tau o nuu o Eleni, a o totonu o Europa, lea ua agai, ua agai le talalelei a le Atua i lea tafa o le lalolagi, e ui ina faigata, e ui ina ese manatu o tagata, ae a? O lo o i le Atua lana faasoa, o lo o i le Atua lana polokalame, o ia na te molimolia le feau, tau ale ina ia faaaoga i tatou o ni mea faigaluega, a o le Atua na te faatupuina le galuega, na te faatupuina loto o tagata, na te faamanuia i so o se tasi, na te aumaia foi le malosi ia te oe, o le folafola le talalelei. Viia le Alii! Matou te faafetai pea lava i le Alii, i le Atua, ona o outou uma lava, o lo o tautaua outou iā matou tatalo. E ese le manaia o le fesootaiga lea, lea e fai e le au kerisiano ma i tatou a. Aua ne i tuua lou tatalo mo si ou aiga, aua ne i e tuua lou tatalo mo le ekalesia, aua ne i e tatalo mo e puapuagatia, o ai foi latou o i falemai, o ai lava so o se tasi ua faamaite atu e le Agaga Paia. Haleluia, e te tatalo ma tatou tatalo ai, e ao a ona tatou faia ma le loto faamaualalo, ina ia faafofoga le Alii i le uiga o lau tatalo ma lau tatalo. E fai foi oe ma faataitaiga lelei i nisi tagata le tatalo. Pei ona ou fai atu, make yourself as a good model. Ia fai oe ma faataitaiga matagofie, ma faataitaiga aulelei. Praise God. Hallelujah. Mo le toatele o i latou. Hallelujah. Mataulia o lou tatalo. Hallelujah. Viia le Alii. e gauaʻi ai le isi tagata, e fiafia ai le isi tagata, sau loa tatalo, alu foi tatalo i lona aiga, o aʻe isi tagata tatalo ai faatasi. Ioe, a oo nei la ina potopoto se toalua po o se toatolu i le suafa o Iesu Keriso, o le Ekalesia lena a le Atua. Ioe, o le mea e talanoa ai se toalua, se toatolu i lou igoa, ou te i ai faatasi ma i latou. E ese le manaia o le amataga o le galuega, haleluia, i Tesalonia, lea e ave ai le loto faafetai o Paulo, haleluia, ave ai le latou tusi ma Sila, ave ai le latou tusi ma Timoteo, o i latou o se aufaigaluega, o i latou o se team, haleluia, o latou galulue faatasi, soosoo tauau, faalogo, haleluia, le tasi i le tasi, aemaise le faalogo i le taitai o le galuega. O le faiga foi o latou olaga ma latou amio e fua i le mea la latou te tautatala ai. O la Paulo iā Filipi, Filipi, tau ina ia tusa la outou amio ma le tala lelei a le Atua. Mai Paulo iā Filipi, Filipi, tau ina ia tusa la outou amio ma le tala lelei a le Atua. Ioe, o le a le tala lelei o lo o tatou momolia ia tauna laina faatasi ma le olaga o lo o ou ola ai, o lo o e soifua ai, o lo o tatou ola ai, ina ia faigofie ona faitau e tagata le manuia o le Atua. E le faigofie, tatou te onosai, tatou te faapalepale, tatou te alolofa. Haleluia! O a mea uma, tatou te galulue e tusa o le fetalai mai o le Alii. Tatou te faalagolago i le Agaga Paia na te faalauteleina, haleluia, i o tatou tagata, le feau taumolimoli ia tusa la tatou amio ma le tala lelei a le Atua. Ne i ese le tala lelei tatou te avatua ma tatou laugaina, ia mo tatou share-ina, ese le faiga o a tatou amio. E faaletonu e le o tutusa la tatou amio. O se vaaiga na lea e pulu naunau ai Paulo ma le loto faafetai i le aiga i Tesalonia. Haleluia. Fuaiupu e 3. E le aunoa ona matou manatua la outou galuega i le faatuatua, ma le faamalosi i le alofa, ma le tumu pea i le faamoemoe i lo tatou Alii o Iesu Keriso, i luma o le Atua lo tatou Tamā lea. Se le manaia a. Tau mai e le aunoa ona matou manatua la, la outou galuega i le faatuatua, o le taumafai o le olaga, faatoa amata le olaga, faatoa faalogo lea o Tesalonia i le folafolaina o le agalelei faasoa o le Atua e ala i lona alo pele o Iesu Keriso, o lena maliu i Kalevario ona o a'u le tagata agasala, ona o oe le tagata faaletonu, ona o i taua tagata solitulafono. Tele mea leaga tatou te faia. Haleluia. A ua faasoa mai e le Tusi Paia pei ona tatou faalogologo mo tatou molimolia. Haleluia. I lea taimi ma lea taimi. E faapena. Haleluia. Le fiafia ma le olioli o le aposetolo i le faatuatua ma le faamalosi i le alofa. Le mea ma, se le manaia tele o lea vaega. Faamalosi i le alofa. I ai taimi e taugape ai lo tatou alofa a. I ai taimi e fai loa e le tagata se mea faaletonu, ia sese foi ma le tatou foi faaiuga a, sese foi ma le mea e o i ai le faiga o tatou tala ma tatou upu, ua tau leai foi ia te i tatou le alofa lea e faasoa mai ai le aposetolo. Viia le Alii. Praise God. Ma le tumau pea i le faamoemoe i lo tatou Alii o Iesu Keriso i luma o le Atua, o lo tatou Tamā. Haleluia. I luma o le Atua o lo tatou Tamā lea. O lo tatou vaavaai tatou te iloa le Atua o lo o tatou mafuta i lea taimi, o ia o le Tamā o lo tatou Alii o Iesu Keriso. E pulunaunau o tatou loto ina ia Haleluia, faaali o tatou olaga e tau atu ai, o oe o le atalii, o a'u o le atalii, o oe o le afafine, o i tatou o le fanau a le Atua e taitaiina e le Agaga Paia, e gaoioi mai le polokalame atoa i luga o lou soifua ma lou ola. Haleluia, e talafeagai ma paaga tutusa. Ah, he, he, he. Fuaiupu e tolu, fai, praise God, fuaiupu e tolu, fa, fuaiupu e fa. Ina ua matou iloa le, ina ua matou iloa le filifilia o outou le ausoe o e ua alofagia e le Atua. Ina ua matou iloa le filifilia o outou. Haleluia, tilo oe le Atua ma lo tatou olaga, filifili oe le Atua e vaavaai le Atua i lou past tense. Le taimi lenei tatou e faaaoga e le Atua lou olaga tuai. Ioe. E te alu ma e tilotilo i le matautia, i le ofoofogia pe na faafefea na e oo mai i lea tulaga. O ai ea se tasi e tusa ma lo tatou Atua? Tatou te vaai i le olaga, haleluia, agasala sa tatou i ai. A ua faatulai i tatou, o ai tatou te tilotilo ma vaavaai? Oka! Se matautia a e vaavaai i lou aiga, vaai i lou olaga o e laitiiti, na e vaai le e te le iloa o le a e oo mai i lenei vaega o le olaga ma lenei vaega o le faaaogaina o i tatou e le Atua. Ae sa tatou savavali mai e se tala e fai i outou fofoga ma lou gutu, e se tala tatou te faamaualuluga, e se tala, ae tatou oo mai i lenei vaitaimi, ua aumaia e le Atua lona filemu ma lona saolotoga. Ua ese foi tala tatou te tautala ai i lea tupulaga ma lea tupulaga e viia ai le suafa o le Atua. E faaaoga lou, lou tuanai e le Atua. E fai ma e tepa i ai. A o le tala lena a le Tusi Paia, o le mea lea na tusia ai le feagaiga tuai. Tatou te tilotilo i le mea na mafatia ai. Haleluia, le Tusi a Korinito, muamua le Korinito mataupu e 10 po o le 13 ea na i ai, 11, 12, 13. Fai mai na ala na tusi le feagaiga tuai. Na ala foi na tusi le tusi lea. Ina ia aoaoina ai i tatou o tatou vaai o sesē mai tagata la. Ae a tatou atu foi tatou toe ola sesē ai foi i luga o le mea le tasi. Oka se toasā. Oka se tatou faaleaogaina o le agalelei faasoa o le Atua. Tatou vaavaai atu i le mea na mafatia, ae tatou atu foi tatou toe mafatia ai foi i lo tatou le faalogo ma lo tatou le usitai i le afioga a le Atua. Viia le Alii. Fuaiupu e lima. Auā e le i oo atu la matou tala lelei ia te outou na o le upu, a o le mana ma le Agaga Paia atoa ma le mautinoa lava, ina ua iloa la matou amio ona outou, a o matou i ai ma outou. Vai lea faapea le aualii ia, a. La latou amio, e le gaga oo aku le upu a le Atua, a. E fai mai, auā e le i oo atu la matou tala lelei ia te outou na o le upu. E le na o le matou tautatala atu i le upu. E le na ona matou o mai pei o le faiaoga faelele ma le faiga o lana teaching. Ah, hallelujah, praise God. Fai ina ia e poto. Ah, e a musu a foi le faiaoga latou ia e aoao tele oe. Ia, faapenei, a o le mea lea, e se la matautia. Auā e le i oo atu la matou tala lelei ia te outou ua na o le upu, a o le mana ma le Agaga Paia, a ia e vaai le gaioi o se malosiaga e ui ina matou fetaiaʻi ma tigā. Sa outou faalogo i le tala ia te i matou, sa faalogo Tesalonia i le tala i le sauaga i Filipi, sa i totonu o le falepuipui. Haleluia! O a ituaiga sasa, o a ituaiga faigata e na vaaia ai vavega o le Atua i le puapuaga tele. Lea fai mai Paulo, e le na ona matou tautatala i le upu. Haleluia. Praise God. A o le mana ma le Agaga Paia, atoa ma le mautinoa lava ina ua outou iloa la matou amio, ona o outou, a o matou i ai ma outou. Ioe, le faiga o le amio faatasi ma tagata ia. E ui ina oso mai le tala lea, ua matau le o nuu faatoa fai ai le galuega a le Atua. E le i faigofie. Oso atu, oso mai le fesili, a le talanoa ma le Tusi Paia. o lea fesili ma lea fesili ma lea fesili. O le mafuaaga lena o le alu o Paulo tusi mai le tusi. Haleluia. Aisea? Se i tali ai fesili ma manaoga o tagata. Haleluia. Le mafai na tuua e Paulo. A ua faamaite e le Agaga Paia, ave se tusi i le Ekalesia ina ia faitau i latou ma malamalama mo latou iloa le uiga o le savali. Haleluia. Sa onosa'i outou, ta outou faatamatane, o a fita ma faigata sa talia gofie, aisea? I le faatuatua i le suafa o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Sa outou faaaoao mai foi ia te i matou, atoa ma le Alii, ina ua outou talia le upu i le puapuaga tele. Oko! Se le manaia, sa outou faaaoao mai, fai lou olaga ma faaaoao. O le feau na o lenei afiafi, ia fai oe ma faaaoao. E le gata ina tatou laugaina le upu, faamolemole le aiga o le Atua ma le fanau a le Atua, tatou ola ai e tusa o le finagalo o le Atua. E ao ona tatou tutupu i Lana talalelei, ma ia faamanuia le Atua i so o se mea o tatou faia, ina ia saga viia, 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 viia lava le suafa o le Atua e faavavau. Amene. Amene. O la tatou amio, o a tatou mea e faatino ai le upu lea tatou te tautala ai, ae aua ne i vaai le Ekalesia, vaai ou tuaoi, vaai isi aiga, e ese a le sound lea tatou te faalogoina i lea taimi ma lea taimi e alu ai le tatou faamalosi. E pei foi o le tatou faamalosi, tatou te faamalolosi ma ia mafai ona tatou olaina le upu a le Atua i le loto maulalo. I le loto ma tatou faatuatua i le Agaga Paia, o Ia na te faamalosia lou sa e alo i lea pito, e alo i lea pito, e agai i lea itu. O le Agaga Paia, o Ia e toatasi e faamalosia i tatou. Viia le Alii. E lelei le Atua i taimi uma lava. Samoa lou atunuu, la'u uo, lou uso, lou tuafafine, a o tatou faalogologo i le feau, o le amataga o le galuega, haleluia, o le amataga o le galuega i Tesalonia. O lea e manaomia ina ia fai oe ma faataitaiga le atinae o le faamalosi. Haleluia. Faamalosi mai se uo o i ou tafatafa, se isi o i ou talane, e leaga le faamalosi, faamalosi ae vaai mai foi o le te lua tau upu ma se tagata, te lua fetauai i tala malolosi ma ni tala, haleluia, e toe paʻū ai le faamoemoe o le tagata. O i tatou lava, haleluia, o le faataitaiga o mea uma lea i le Tusi Paia. O lau lauga ma la'u lauga, o lau faamalosi ma lau share, o i taua lava, haleluia, o le tumutumuga lea o mea uma. Aisea? Ina ia vaai, e le o le upu lea e fai mai ai tatou faalogo mai ai i le, haleluia, fuaiupu le 5, auā e le i oo ma, praise God. Glory, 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 glory. Le faapea mai le fuaiupu le 5, auā e le i oo atu la matou tala lelei ia te outou na o le upu. E le i na ona matou folafola atu ma matou faasoa atu ia te outou. Hallelujah. Praise God. A o le mana, a ia iloa la i ai, hallelujah, e i ai le pule ma le mana, power and authority. O la i ai le pule ma le mana. O se mea lea na faateia ai le au Satukaio, le au Farisaio, o toiaiina, haleluia, o faitaulaga ma osi taulaga. Ua tuli tagata la lau te vaai a le ua toe tuli a auauna oe pue ma taitai mai Iesu, sai sai ae taitai mai. Ae omai e leai se tagata o taitaia mai. E omai na o latou ala e foi mai ma le faamatalaga ma le faaupuga sole. E leai lava se tagata e tautala faapea pei o le pei o le tagata lea. Lea ua aafia ai uma o se taulaga ma faitaulaga, haleluia, o i latou o e Tupito i le Malo o le Atua e pei o i latou ia o faifeau, Satukaio, Farasaio, lea ua ave le tala a auauna, e leai lava se isi e tautala faapea i le mana. O le tagata ua tautala i ai le pule. Fai mai le tala, a ua tou sese ai foi outou. O lona uiga ua faaseseina outou. Faitau le mataupu e fitu o le tusi a Ioane Evagelia. Alo, oi ua faaseseina ai foi la outou. Se i oe faitau oso atu foi Nikotemo. Leaga o le tatou Tulafono, e le o talafeagai. E le mafai ona tatou avea se tagata e fasioti pe faasa fai ai se tatou faiga, ae tatou te le i suesueina. Ae sau le tali fai mai, se i o ga talanoa. Sa le koa e iloaina e kupu mai se mea lelei mai Kalilaia. Se i vaai la i le papau tele o le faitau Tusi Paia i ona taimi a toeaiina. A o le Kalilaia le tagata lea. A! O le Kalilaia lea. La e fai mai le Tusi Paia, o oe foi Sepulona ma Nafatali. I le Tusi Paia po o le mataupu e 9 o le Tusi a Isaia. Haleluia. O le nuu sa i le vanu o le ata o le a talanoa i Sepulona ma Nafatali, lea talanoa i aai o Kalilaia, o i o nuu ia o Kalilaia, lea e taatia ai nuu ia. Lea ua igoa ia Kalilaia i ona taimi o Iesu Keriso. A o nuu ia e maualuga o Nafatali ma Sepulona, o tofi ia. Haleluia. O ia i, o lea itu aiga. Lea e tau atu i ai le matautia o le Afioga a le Atua. Ae sau le upu, se i oga e kalo mai le le fai kau Tusi Paia a le ua fai le le leai ma se fai. Sepulona ma Nafatali, o le nuu sa i le vanu o le ata o le oti, a ua alu ae ia te outou le malamalama. Ia o le taimi tonu lea o le o Iesu Keriso le talanoa mai Isaia e uaga ia Sepulona ma na ae le malamalama. E le o iloa e tagata nei le uiga o le afioga a le Atua. Viia le Alii. Praise God. Te iloa pe a tatou malamalama ma faamanuia le Atua ia ae pei o le tele lea o tagata ua vaavaai i le sitoiina o Nikotemo ma le pulu nauna o Nikotemo, aisea leaga na alu lelei faafesagai mai Iesu. Lea ua tui mai a latou fesili, o a ituaiga malosiaga e agai mai ai, o a ituaiga felelei e felelei mai ai, ae nofonofo mai le tala a auauna ia, e leai se tagata e tautala faapea e pei o tagata. Lea foi ua oo mai la i Tesalonia, a. Lea ua foi mai ia le tala, praise God. Auā e le i oo atu la matou tala lelei ia te outou, haleluia, na o le upu, a o le mana ma le Agaga Paia. Te iloa e faatasi loa le mana ma le Agaga Paia ia te oe. E maua e outou le mana pe afio ifo le Agaga Paia. You receive the power when Holy Spirit is poured on us. E se le matagofie. Tatou te maua ai le faasoa, tatou te lagona ai o le Atua e anaana i ai mo tatou fai mea lelei, auā e le o pō i le silafaga a le Atua mea uma tatou te faia. O oe o le atalii, o i tatou o le fanau a le Atua e taitaiina i tatou e le Agaga Paia. Tatou te le mafai na fai se faasoa. E le mafai foi na goto i se loto, i se mafaufau o se tagata, pe afai e le taitaiina e le Agaga Paia, e le gaioi le Agaga Paia ma faalautele i le loto o le tagata. Pau lava lea na o le tatou aoao. Pau lava lea na o le tatou faasoa, o le tatou tagi, o le tatou valaau Agaga Paia, faia lou finagalo ae le o le matou, le o le matou tautala. O i matou o ni auauna le aoga. Ia viia le suafa o le Atua. Faalogo ua i le fuaiupu le 6. Sa outou faaaoao mai foi ia te i matou atoa ma le Alii ina ua outou talia le upu i le puapuaga tele. Mai le taimi talia ai e tagata le upu. Talia le tiga tele le faifai upu atu o isi tagata, le faifai tala atu o isi tagata. Ae a? Na talia e tagata le upu ina ua latou lagona. Haleluia. E vaavaai atu i tagata ia e talaia mai, o le faataitaiga oe. O le faataitaiga mautu au, o le faataitaiga mautu le isi tagata, o lea tagata, o i latou o e folafola le talalelei. Praise God. Hallelujah. Faamalolosi i le afioga a le Atua. Ma le olioli mai le Agaga Paia, tilo ai ai le Agaga Paia na o le olioli lava o le loto e faalogologo, e ai ma inu, e faasoa mai. Haleluia, uso a ona faafetai i le Atua i le anoanoai o i latou o e o ave le talalelei a le Atua i le atafa ma le itu o le lalolagi e ala i le faasoaina i luga o upega tafailagi. O se pule laa ua mafai ona ou lauga atu i Samoa nei, i Vaitele Fou, faamalosi mo oe, Haleluia, ia a o lo o ta i ai, e le o le poto, e le o le atamai, ae a? O le faamanuiaga a le Agaga Paia ua ia tatalaina i lau faalogo, ia ma lau foi faasoa atu. E te faasoa mai foi pe a i ai se mea e te finagalo i ai. Haleluia, praise God, ina ia o ta i ai faatasi, ma ia ta talia faatasi manuia o le Atua e ala i le faasoaina o Lana Afioga. Fuaiupu e fa, oh, praise God. Viia le Atua 7, o lea ua avea ai outou ma faaoao i e ua i le faatuatua uma lava i Maketonia atoa ma Akaia. I faalogo la i ai. Ua tusi mai Paulo i le Ekalesia lea ma le loto faafetai. Haleluia! Faafetai i le agaga o le Alii ona ua avea i latou ma tagata faatuatua e tupu ai le faamanuiaga lea ua tafe. Faalogo foi. O lea ua avea ai outou ma faaoao i e ua faatuatua uma lava o i Maketonia atoa ma Akaia. E i ai foi tagata faatuatua, ae ese foi le sikailiga o le latou faatuatua. A ua vaai le faatuatua o tagata ia o Tesalonia, e ui mai puapuaga, e ui mai faigata, leaga o i latou na talaia le talalelei iā Tesalonia, faatoa mavae atu lava Filipi. Na tuu ai i le falepuipui, na sasa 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 tuu i le falepuipui. Ae o le mea e teitei ai le faalogo atu ae, sole o lale alaga le viiga o le Atua i totonu o le falepuipui i le tulua o po ma ao. Faalogo atu ua galulu le falepuipui, ua agi le matagi tele, ua tali le Atua. Ua sau le Atua e asiasi mai i lana fanau i totonu o puapuaga. E ese foi le auala na asiasi ane ai le Atua iā Paulo ma Sila. Hale, lea ua igoa iā Siliane, lea Siluano, iā Siluano, a. Ese foi le auala. Aisa, e sisila le Atua i lou puapuaga. Haleluia! Ma tala tagata e fai atu ua le gafataulimaina i lou malosi, a o lea ua sau le Atua se i ui mai le Atua i le savili ma le matagi ma le afā ma le mafuie. Ua malepelepe le falepuipui. Haleluia! Ae a lo faalogo lo o alalaga tagata i le viiga o le Atua. Le faataitaiga, le faataitaiga na matuā faateia ai le taitai po o le leoleo o le falepuipui. Na faalogo atu o alaga tagata a o le faapea ia ua leai se fale tesi i totonu o le sesi i totonu o le falepuipui. O lona manatu ua sosola, ua nailoa le taunuuga o le oti le taunuuga o ia. Aua a sola le pagota e tasi, haleluia, o lou ola e sui ai, oe le, fale, oe le leoleo. A o se mea e faateia ai, se faataitaiga, valaau atole, aua, aua, aua le faia le mea lea ua vaai atu o le a fai faamolemole. O lea matou te i nei uma lava, e leai se tasi o alu ese. Aua, aua ne i e faia se mea leaga. Lele ua tafe atu le faataitaiga. Lele ua tafe atu se faataitaiga. Good example. What a model. Sharing to people inside the prison. Ah. Oka, oka e. Aua, ioe, ana o nisi tagata ua leva ona taufetuli, a ua fai atu le aposetolo, aua tou te o ese, tatou nofonofo pea i i, la e agai mai isi tamaloa, tatou alolofa i le Tulafono a Roma, alu ese le pagota, o le ola o le tagata lea e sui ai. ua te'i le tamaloa. Fai mai lana tala, Paulo, o le a ea se mea ou te faia ina ia ou ola ai ma lou. Viia le Alii, le tala masani, faatuatua i le Atua. Ola ai oe ma lou aiga. O lo o i nei matou uma, ioe, faataitaiga lelei. Lea ua sifi atu agai i Tesalonia. Ae a? Lea ua maua le avanoa e agai atu ai, ua agai ma faamanuiaga a le Atua, ae taatia le mamalu o le Atua ma vavega e talatalanoa ai Filipi. Te iloa e talatalanoa tagata ia te oe. Haleluia, i vavega na e fea, aumai e le Atua e te fealuai ma oe i lea mea ma lea mea, lau tautala, o lau faamalosi. Haleluia, o lou agalelei, o lou alofa, o lou loto faamagalo. Viia le Alii. Faamanuia le Atua i lou auai i lenei afiafi. A ia fai oe fai au ma faataitaiga lelei. Praise God. I le tupu ae le galuega a le Atua. O le, o le faataitaiga na ia te oe, o lou faatinoina, haleluia, i le agaga faamaulalo, o le upu a le Atua ua tailoa ae ao ona taola ai. Haleluia, e vaai le tagata, e le o faitau e le tagata le Tusi Paia, a la e vaai ia te oe. Sole, e faamanuia ai lona loto. Viia le Alii, oo mai le fuaiupu e 8. Haleluia, fuaiupu e 9. Auā o i latou lava ua iloa ai le tala lele, le tala ia te i matou i le uiga o la. Praise God. Tatou e foi atu i le fuaiupu e 8. Auā ua logo atu na ia te outou le afioga a le Alii, e le gata i Maketonia ma Akaia, a ua salalau atu foi i mea uma lava le tala i lo outou faatuatua i le Atua, o lea e, o lea e le aoga ai sa matou upu e fai atu. Amene. Amene. Matou te le fai atu ia te outou. Ae pau lea o le mea o le loto faafetai i le Atua ona o le manumalo o i outou lima Tesalonia. Matou te le fai atu ne i logovii se isi ne i fao e le tagata le viiga o le Atua. A ua alu ma le afi, ua alu ma le mana le feau o le talalelei e tusa i lou faatuatua. Le a le faatuatua na i ai oe i lou aiga? Le a se taumafaiga o e taumafai ai i lou aiga, lau fanau e le gata i lea foi o le fale faigaluega o lo o e i ai, ae a le Ekalesia? Haleluia. Faatuatua i le Atua. O, lau, o lou faiva sasaa ma lou faiva e te fagota ai, e faamanuia ona o oe o se faaitaitaiga, o oe o se faataitaiga lelei e amata ai le olaga o le isi tagata. Viia le Alii fuaiupu e 9. Auā o i latou lava ua iloa ai le talalelei ia te i matou, i le uiga o lo matou oo atu ia te outou na, ma lo outou liliu mai i le Atua nai tupua, ina ia outou auauna i le Atua soifua ma le, ma le moni, ma le ua moni. Ioe, ua liliu tagata, faamanuia tagata, so o se tagata o le a le ituaiga polokalame ua oo i lona olaga. Haleluia, o faamanuiaga ia a le Atua. I le a? I le olaga saili, i le olaga tauivi, i le olaga finau ma le olaga anaana, e le na o le upu ma le gutu. Haleluia, a o le malosi. Fuaiupu e 10. Ma ia faatali atu i lona alo mai le lagi, o le na toe faatuina mai e ia nai e ua oti, o Iesu lea, o le laveai mai ia i tatou, ai le toasā Atalii. O lo o tatou vaai atu i le agai mai o le toasā o le Atua i le faaiuga. O lea ua tatou vaai atu i mea uma ua tutupu. Tatou vaai atu i le toasā Atalii o le Atua ia te i latou o e le faalogo, o e le matatau, o e ua taumafai e suia le afioga a le Atua i lo latou poto ma lo latou iloa, o e ua latou taumafai e fesuiai le afioga a le Atua. A lea ua fetalai mai le Haleluia! Ma ia faatali atu i lona alo mai le lagi, O le na toe faatuina mai e ia nai e ua oti, o Iesu lea. E leai se isi tagata na te fesuiaina oe, na te fesuiaina a'u, na te faaolaina oe, na te faamagaloina a'u agasala ma o tatou sesē ma o tatou aleu. Ua na o ia o le puluvaga o le feagaiga o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Fa. O le laveaina mai i tatou ai le toasā atalii. Lou aiga, a oo ina siitia le Ekalesia, o le tusi lea e agai atu e te vaai ai le siitiaga, e i ai le mea tau o le siitiaga. A tuu foi oe e agai i le siitiaga, o le mataupu e fa o le tusi a Faaaliga, na vaai ai Ioane i le lagi, sa i ai Ioane i le motu o Patamo. A ina ua ave lona agaga, ua ave Ioane i le ata o le siitiaga, na ia matamata ai i le nofoalii o le Atua. Faapea atu ai le tala a le Tusi Paia e tusitusi Ekalesia. Ua uma ona tusi e toe faamalosi oe, toe faamalosi au. O Ekalesia e fitu i Asia, o le ata na o oe ma a'u ma i tatou uma le fanau a le Atua, e ao ona toe faamalosia i tatou i le Agaga Paia ma o tatou vaai atu i le mea e ao ona e soifua ma ou ola ai, ua lata le taimi. Ona auina lea o Ioane i le motu, ona auina lea o Ioane e le Agaga. Ua siitia Ioane i le lagi. Na ia vaai ai le nofoalii ma toeaiina e 24 le nuanua e tosi i luga o le ata o le faaaliga na tuu ia Noa, lea ua toe aumaia le ata o le faaaliga o agaga e fitu o le Atua. O lo o molimau i le mea nei, o lo o tatou fegasoloai ai ma o tatou eva ai ma e soifua ma ou ola ai. Mai le taimi o Noa na tuu ai le nuanua, ua toe tu mai le nuanua na iloa Ioane. Haleluia! Praise God! I le taimi na siitia ai po o le siitiaga na i ai Ioane, na tusi ai e Ioane mea uma lava o lo o totoe, mea o le a aliali mai, o mea o le a tutupu. Haleluia! Ma le toasā atalii. Lea talanoa mai ai le faaiuga o le tusi. Haleluia, le faapea mai, o le laveai mai ia te i tatou ai le toasā atalii. A oo ina siitia le fanau a le Atua. Haleluia. I le, praise God, i le tusi a Tanielu, o lo o talanoa ai i, aso, i tausaga e fitu. Haleluia, o tolu ma le afa tausaga. Haleluia. Faatu ai le Malo o le, o le manu feai. O le isi tolu ma le afa tausaga ua, ua oo i fita ma faigata. A ua leai se ekalesia. O ai le ekalesia? O oe. E le o taua mai e leai se ekalesia faapea o se lo, ekalesia Assembly of God, o se ekalesia Pentecostal, se ekalesia Aso Fitu, o se eka... No, o oe. O a'u, o le Ekalesia. E le i tāina se falesa, e le i tāina se igoa o se lotu i le toto o le tamai mamoe, a o Fiu, o oe lo'u uso, o lo'u tuafafine, na tāina o tatou tagata i le toto o le tamai mamoe, o oe o le fale na faaali mai Aikupito, so o se mea i ai le tagata ua tā lona fale i le toto le, e alu ese le agelu. O le ata foi lena tatou te vaavaai atu i lou soifua. O i tatou uma ua tā o tatou loto i le toto, haleluia, o le tamai mamoe o Iesu Keriso. O le faailoga na, haleluia, a le lagi. O le faailoga lea a le Atua, le Tama, le Atua, le Alo, le Atua, le Agaga Paia mo lana fanau filifilia. Haleluia. E siitia la le Ekalesia e pei o le tala a Iesu i le tusi a Mataio, Luka ma, haleluia, o ona aso o Noa e faapena aso. Le taimi lea la a tatou agai atu i ai. Na tapuni e le Atua le vaa o Noa, ona oo mai lea o uaga ma timuga o le ata o le malaia ma le fita ma le faigata o le faasala a le Atua, o le toasa lea o le Atua ua liligi mai e faapena o tatou taimi. E i ai le taimi e uma ai le alofa tunoa. We are living in the grace of God. O lo o e soifua ma ou ola i le alofa tunoa o le Atua. Ae a oo i le taimi, haleluia, e tapunia ai le alofa tunoa, ua alu ese e le Ekalesia a le Atua, ona tapuni ai lea e le Atua o le faitotoa. O fa, ae liligi mai e le Atua lona toasa i luga o i latou o e le anaana, o e i faamaualuluga, o e le talitonu, o e fouvale. Haleluia! Liligi mai lea o le toasa o le Atua, a ua migoi le Ekalesia, ua i le vanimonimo, ua talisua ma tufa o latou pale i faamanuiaga a le Atua o lo o i totonu o le Tusi Paia. Viia le Alii, a uma tausaga ia e fitu, oo mai o le puapuaga tele. Haleluia, nofo ai le Ekalesia i le 1000 tausaga. Ona sauni loa laia lea o le taua, o afio faalua mai o Iesu Keriso. Haleluia! E tu ona aao i luga o le mauga o le mauga o Olive. Viia le Alii e tusa ona fetalai mai ai le Tusi Paia i le Tusi a Sakaria. Viia le Alii! O lea te faamatala atua le mea lea, ona o faapea o lea laveai mai ia te i tatou ai le toasa Atali. E le itiiti lea toasa, o le tala a lau Tusi Paia e le i oo mai ia puapuaga talu ona faavaeina o le lalolagi. Te e silasila i puapuaga ia ua e vaai ai. Taua mamisa le fai, tatou vaai atu e pae le tamaitiiti oti, pae le tagata oti, e le i oo mai ia puapuaga. E le i oo mai, fai mai lau Tusi Paia, e le i oo mai puapuaga ia. Aisea? Ua faatali puapuaga ia mo i latou o e le anaana ma e le talitonu. Lou aiga, fai se faiga i lou olaga. Foi mai i le Alii, tala a Ioelu, saei o outou loto, ae le o outou ofu. Tatala lou loto o vaavaai atu, aua ne i faamaualuga le poto i le poto, faamaualuga le malosi i le malosi, le mauoa i ana oa. A ia o tatou vaavaai atu, tau lava o Keriso Iesu, tau lava o le Atua tatou te mitamita ai, ae aua ne i mimita i mea ua i ai o tatou lima, le mea ua i ai i lenei vaitau, mea o lo o soifua ma ola ai, aua e te mitamita i se mea e tasi. Anaana i le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe lenei afiafi. Fai oe ma faataitaiga, fai au ma faataitaiga. Hallelujah, be a good model and good examples. A o vaavaai mai le lalo. While people watching you. Faamanuia le Atua i lenei afiafi ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever.